Erop. Đó đó, cái nó sẽ Ja? Ah ja. via Jan. Ah ja, ja, ja. Carrera. Patrickje. Jo, zo mama. Hoe oud is hij, hoor? 92. 92. En dat is goed. Ja, ja, tot nog toe wel. Ik kan niet hard kloppen, hè? Nee, nee, heb Jan niet gekocht? Ja, ik heb die met die hand gekocht. Die heeft Jan nog meegereden. Nee? Ah, nee. Had hij gekocht voor. Goed voor te verkopen, ja. En ik wist van Orlando en dan, ja. Wat gaat weet? 60.000, hè? Is dat veel zo weinig? Nee, nee, ik heb hem nou laten schatten. Ik schat ze 72 af. Ja. Nou, dat is ook goed. 400 euro. Oh, tot nog toe ben ik ook content van. Denk dat niet. Oh, zo ja. Voor je van elkaar zitten? Willen ze alweer winnen? Morgen. Cima. Filipe.
Oh. I have say tree. Ostali te korvety. Carrera i Carrera 2. Da.
Викоптавали певнатори з порожньою ціною фут. І я слідом ковалчик. Ясно. Астон Хали. Други математики там. Вики отида негде крај Да, Словенија. седнати му као изгледа да му сликам коливе, ако си за ајде, ела кафица ги пија. Порке дојде човек, сакаш дојди. Да. М. Ось полгода.